Hai ripengrang, rimchaksotaia, dakgimina ka·rongenga gitan iaban 10-ni exercise 2E-ni number 11-gipamo. Re·anggipa video-o number 10-ko ka·atahakon. Number 10-ko ka·atjaha, number 10-ban number 9-ming apsan naiamo, unigimin number 10-kode ka·atjaha, da·o 11-gipako ka·atskaengamo, 11-gipa on·tisa dingtanga. Number 11 aro 12 apsan naia, indiba 12-ko video ro·ja ong·ode ino joljol ka·atgen, indiba video ro·a ong·ode ja·mano ka·atskaengamo. Ia number 11-ko changjokode 12-koba changaigenok ka·na, apsan naia, exactly, indiba on·tichi dingtang dakkalani giminsa. Number 11-ko niskanamo ia question number 11 maichim. Tede question ninga, if alpha, beta are zeros of x square minus 2x plus 1, then find the polynomial whose zeros are alpha by beta and beta by alpha mo. Tede ia on·sogimin polynomial-ni zero-rangara alpha ming beta na. Ia alpha aro beta-ra ia on·sogimin polynomial-ni zero-rangna indide ge·gipin polynomial-ko man·a, then find the polynomial whose zeros are alpha by beta, beta by alpha. Indide ge·gipin polynomial-ko man·a jeni zero-rangan ia alpha by beta aro beta by alpha na. Namen altua, madike ka·na nangachim nirikaibo, ino solution mo. Ino maba polynomial on·soaha, given polynomial mo, x square minus 3x plus 1. Iara on·sogimin polynomial ia. Dakgimina zero-rangara ong·aha alpha aro beta mo, alpha aro beta. Da·ode mijani an·ching ka·baengaha. Sulsul skiangjoha nikatene. Da·ode alpha plus beta mo. Da·ode ino a equals to de, iano a equals to de ino 1 mo. Aro b equals to de ino minus 3. Aro c equals to de 1 mo. Ia mijao madike compare ka·na nangachim ax square plus bx plus c baksa. Iako mesokahaba mo. Da·ode anga joljol ka·engane direct ne. Da·ode a equals to de ino 1, aro b equals to de ia minus 3, aro c equals to de ia 1 ba mo. Da·ode sum of zeros ong·ode alpha plus beta, iano on·sogimin zero-rangde alpha, beta mo question-o. Ia nikna gita man·enba mo ia alpha. Alpha plus beta equals to de minus b by a ba mo. Minus b by a. Minus b means de b de minus 3, ia formula-ni b, aro b ni minus 3, minus, double minus ong·gen mo. Minus b, a de ino maichim 1. Da·ode equals to mangro minus into minus de plus 3 by 1. 3 by 1 means de 3 ong·pilagenok. Therefore, alpha plus beta equals to 3 ino man·jok. Alpha plus beta equals to ino 3 man·jok. Mo simplify ka·e. Da·ode alpha minus beta, da·ode product of zeros-ko dakna skanamo. Alpha into beta-ra baita ong·genok. Alpha into beta equals to de product of zeros de maichim c by a mo, c by a. Da·ode c by a, c de maichim ino, c de ino 1 divided by a de 1 ba mo, equals to 1 by 1 means de 1. Therefore, product of zeros means alpha into beta equals to 1. Da·ode am·na maiko aganenga, iani ge·gipin polynomial-ko am·bona jeni zero-rangan alpha by beta aro beta by alpha na. Da·ode maike am·genok. Da·ode alpha by beta aro beta by alpha. Ia ge·gni zero-rangna ne. An·chingni am·na nanggipa polynomial-ni zero ge·gnina iade, iarangde. Da·ode sum of zeros de baita ong·genok, sum of zeros baita ong·genok. Sum of zeros equals to de, ia ong·genokba alpha by beta plus beta by alpha. An·chingni am·na nangenggipa polynomial-ni sum of zeros era ia on·sogiminni mo. Da·ode maikenok alpha into alpha de alpha square plus beta into beta de beta square divided by beta into alpha de alpha into beta mo, alpha beta. Da·ode iani da·sio an·chingni ka·e man·gimin value-ko substitute ka·bajok. Ia alpha square plus beta square mo, ini mijao anga mesokahaba mo, a plus b whole square-niko maidake derive ka·achim. Ia equals to de mai ong·genok alpha plus beta whole square minus twice alpha beta mo. Means de alpha square plus beta square equals to de alpha plus beta whole square minus 2 times of alpha into beta divided by ka·machi mai donga alpha into beta. Da·ode alpha plus beta-ni value de an·ching dongaha, da·si ka·e man·jok ia. Ia, alpha plus beta equals to de ino 3. Ini square dongani gimin 3 square minus 2 times of alpha into beta de 1 man·jok ia, an·ching alpha into beta de 1 divided by alpha into beta de maichim 1. Da·ode 3 square de 9 minus 2 into 1, 2 divided by 1 means de 1-kode se lap dongsajok. 9-ni 2 galatode 7 ong·jok. Iara ong·jok sum. Ia ong·jok sum of zeros. Therefore, sum of zeros ong·jok 7 mo. Da·ode product of zeros. Sum of zeros de iade maichim alpha plus beta-ni value ong·jok sum of zeros mo. An·chingni am·na nangenggipa polynomial-ni. Da·ode product-ko am·angskana. Da·ode product of zeros. Product of zeros. Da·ode maiko on·sochim product-ara, product de alpha by beta, ia ong·genok mo, alpha by beta into beta by alpha ong·genok. Da·ode iako direct cut ka·debo, cut ka·debo equals to 1. Ka·e mesokrangnaiji alpha by beta into beta by alpha. Ia on·sogimin 0-ni product, means de multiplication. Product-ni aganade multiply-ko miksonga. Da·ode ia alpha, alpha numerator, denominator direct cut, cut 1 mo, equals to 1 dongrikangjok. Da·ode product of zeros de bata ong·jok 1. Da·ode uni gimin therefore polynomial, quadratic polynomial is, da·si mija baitaba number-o anga skiachim, standard form of quadratic polynomial equals to x square minus sum of zeros, sum of zeros into x plus product of zeros. Da·ode sum of zeros de iano 7, aro product of zeros de iano 1 mo. Substitute ka·aigenok iano equals to x square minus sum of zeros de batachim, da·sini man·gipa sum of zeros de iano 7. Direct substitute ka·bojok iano 7, ia x donga, iano x plus product of zeros de 1 mo. Ia 1 man·a ba an·ching ka·emina mo, ia product of zeros. Ian an·chingni am·na nanggipa polynomial. Chanchia ma·sirikjok mo. Ian x square minus 7x plus 1. Ian an·chingni am·na nanggipa. Therefore, the required polynomial is x square minus 7x plus 1. Ian ong·aijok. Da·ode next number de ro·kalgen kantiti. Video agre ro·anggnokkonde number 12-ba dongachim dongade mo. 7x plus 1. Da·ode number 12-koba joljol.